Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau saum huab saum cua no yom. Ob peb hnub no kuv kuj pom tus tij laug Yeeb Tsim Lauj yom, pom tau tias koj lub neej hloov mus lawm ntau lawm deb, kuj nrog koj zoo siab thiab kuj ua tsaug ntau ntau rau tus tij laug Tsheej Muas uas tau cev tes pab koj thaum ntej thiab kuj ua tsaug rau tus niam laus Nkauj Mim Thoj yom, nyob rau sab ub thiab ua tsaug ntau ntau rau nej ib yam thiab. Kuv nyob rau sab teb chaws Nplog yom, tab sis nyob los rau ob hnub no kuv hnov xov xwm tsis tshua zoo txog ntawm tus tij laug Yeeb Tsim Lauj koj yom. Hnov tau hais tias nom tswv Nyab Laj lawv tsis txais koj los yog hais tias lawv tsis ua ntaub ua ntawv rau koj nyob sab teb chaws ko, txhais tau hais tias lawv tsis lees txais koj nyob ua neeg nyob rau sab Nyab Laj ko yom. Qhov no nws kuj yog no thiab. Thiab hnub no tshwj xeeb tshaj plaws ho hnov hais tias tij laug Tsheej Muas yom, los yog hais tias tij laug Yeeb Tsim Kwm, tij laug Yeeb Tsim Lauj koj cov kwv tij lawv tsis muaj tus mus lees txais koj yam ruaj khov, ces hnov lawv hais rau hauv YouTube hais tias tus tij laug Tsheej Muas koj hais tias tsis muaj tus lees txais lawm ces nrog koj nyob ob peb ntus tso, koj yuav tso nws pais ncig ntuj yom. Yog hais tias koj tsis tau hais li no thiab los kuj ho thov txim, ho yog hais tias koj hais lawm no los kuv xav hais tias kom txhob ua li ntawd xav yom, rau qhov tias cov niam laus los yog cov tij laug nyob rau sab ntuj tim ub lawv pab nyiaj los lawm tsis yog tsawg yom. Lawv pom tau hais tias tij laug Yeeb Tsim Lauj koj txom nyem tiag lawv thiaj pab koj na. Los yog ib qho kuj yog koj txoj hmoo thiab, luag thiaj nchuav nyiaj nchuav txiaj los pab koj yam tsis khuv xim, pab lub siab dawb paug, pab kom koj tsheej ib tug neeg zoo, pab kom koj tsheej haj, los yog hais tias pab kom yav tom ntej no txhua leej txhua tus ntsia koj ua ib tug qauv yom. Yog li ntawd, kuv xav hais ob peb lo lus no rau tij laug Tsheej Muas yom, hais tias txawm hais tias tsis muaj tus, cov kwv cov tij tsis muaj tus mus lav mus riv mus lees los tij laug Tsheej Muas koj pab tsis pab los koj twb pab txog txij no lawm ces koj mus lav na, koj mus lav koj mus riv, rau qhov yog vim cas kuv hais no yom. Vim hais tias cov niam laus los yog cov tij laug los nyob rau sab ntuj tim ub yom. Qhov no kuv muab los hais ntawm ib tug tij laug uas nyob rau sab teb chaws Amelikas na yom, kom kuv muab coj los tham rau saum no rau peb sawv daws nrog mloog thiab seb koj puas hnov thiab yom. Yog hais tias qhov twg hais tsis yog lawm los kuj zam txim ntau ntau pub thiab na. Koj mus lav mus riv, vim hais tias koj twb pab lawm, koj twb nqis tes pab, yog tsis muaj koj ces lawv yeej tsis pab li na, tsis muaj leej twg pab. Tab sis twb yog vim muaj koj lawv thiaj pab yom. Ces lawv pab nyiaj pab txiaj lawm, koj pab lub dag lub zog, koj luag twb pab npaum no lawm ces yus yuav tau mus pab kom tus neeg no tsheej tug neeg txim txiaj tiag. Ho yog hais tias peb tsis muaj tus mus nres, nej cov kwv tij nram ko tsis muaj tus mus nres mus lees li, es tus tij laug Yeeb Tsim Lauj no nyob tsis muaj chaw, nyob tsis muaj teb muaj chaw li no ces txhais tau hais tias cov niam laus los yog cov tij laug cov nyiaj sab tim ub los pab neeg yuam kev na, pab neeg yuam kev. Vim cas hais li no yom? Vim hais tias lawv cov nyiaj cov txiaj los pab tsis tau ib tug neeg tsheej haj, pab tsis tau ib tug neeg txim txiaj yom. Lawv los pab tau tus neeg tsis muaj teb muaj chaw, tsis muaj kwv muaj tij lees txais, teb chaws tsis lees txais. Ces yog thaum hais tias teb chaws tsis lees txais tso mus, tso nws mus ywj siab yom, mus rau ub rau no, yog hais tias nws rais ua neeg txim txiaj ces txim txiaj, yog hais tias nws rov qab rais los ua ib tug neeg liam dua, tub sab tub nyiag ho quav yeeb quav tshuaj dua no ces thaum ntawd txhais tau hais tias cov nyiaj coj los pab nws tsis muaj nqis, los yog hais tias cov nyiaj los pab ces pab neeg yuam kev thiab. Txij no mus ces cov tij laug los cov niam laus uas lawv nyob rau sab teb chaws vam meej lawv tsis muaj dej siab los yog lawv tsis muaj lub siab xav hais tias yuav los pab lawm, yog yuav xav hais tias yuav los rov qab los pab cov neeg txom nyem. Vim li cas ho hais li no? Vim hais tias lawv los pab tau, lawv pab nyiaj pab txiaj, tab sis peb cov Hmoob uas nyob, cov kwv tij nyob rau sab teb chaws tim no los yog nyob teb chaws Nyab Laj teb chaws Nplog no yog twb tsis muaj tus ruaj khov, pab lub dag lub zog twb tsis muaj tus pab tau, qhov no kuj yog thiab. Yog li ntawd kuv thiaj xav hais rau koj hais tias yog ho muaj tseeb li lawv hais nyob rau saum YouTube no los kom koj ua tij laug rov qab ua zoo twb zoo xav yom, xav txog lawv tej nyiaj tej txiaj uas lawv tau muab coj los pab, es muab pob nyiaj ntawd txhob rawm muab coj los siv ua dog dig, txhob rawm muab coj los ua vaj ua tsev. muab pob nyiaj ntawd yuav kom tau ib lub liaj los yog hais tias yuav kom tau ib qho av rau nws khwv noj khwv haus. Txawm lub tsev ua tau lub tsev phem phem xwb los kav liam mam li khwv mam li ua, ho muab pob nyiaj ntawd yuav kom tau ib qho av ua noj ua haus ib daim teb los yog hais tias ib lub liaj kom nws tau ua mov noj los yog hais tias nws tau ib qho teb coj los ua noj. Thaum hais tias nws muaj liaj muaj av muaj teb lawm, ces koj mus lav mus ris nws ib hnub tom ntej, yog nws tsis txim txiaj los kav liam, ho nws txim txiaj los nws yuav tsheej ua ib tug neeg zoo lawm na. Yog thaum nws muaj liaj muaj av muaj teb lawm, tsis hais cov nom tswv nyob rau sab teb chaws twg, tsis hais sab teb chaws ko sab teb chaws Nplog pem no, lees txais na. Yeej tsis muaj nom tswv twg es lawv yuav tsis lees txais li na yom. Yog li ntawd thaum kawg no kuj ua tsaug ntau ntau rau cov uas tau pab pab tus tij laug Yeej Tsim Lauj no thiab. Kuj thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, vam meej mus lwm yav tom ntej, kom koj rais ua ib tug neeg tsim txiaj rau teb chaws huab hwm koj nawb mog.